Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, eén onorálla ekkán aziyar Malaysiar hóbor loiyóre aigí. Aziya tarík óilde 20 tarík, 4 mac, 2024. Aziya din óilde cónibar. Toi yiántu hóbor Malaysiar 10, 12 wan, 15 wanottu beci beci hóbor, zamilar zoriya hoó no za, hás goríyore oinno oinno hóbor hóbori zoriya. Toi incállah yián onoráttu zanana zoruri. Kiyólla hoódde hoilé añára bas kessú maincé, mani ki nohó, nozaníyore yáto foórai félaiyore golti gín gorónor zoriya beci dukkót fori bosór bosórolla ziyólot zaigói. Toi hóbor ziyán Malaysiar Pulau Pinang mazé ziyán Seberang asé de asé, Seberang Jayar zibá niki JPJ department asé ar immigration department asé, ítara duní department miliyóre nelai de endilla hóbor. Toi foóila cúrute ítara mani ki nohó uggúa operation solai baade hodún maincóre mani ki nohó rasta mazé gari gura soladde endilla manúic ó giraftar goijjé, tarár gari gura hári loiyé, baade ítarar bec bec saman maijjé hoiyóre foóila cúrute title mazé zanaiyó. Toi ítara hoódde endilla Pulau Pinangor zibá niki JPJ department asé, ítarar torfóttu uggúa hás endilla baár decótta maincóre sek goríbar erada loiyóre uggúa operation solaiyé rasta mazé road block diyóre. Toi éçe bóle endilla 22án hañsé hañsé mani ki nohó baár decótta maincór gari gura, saikel adde motor saikel ore giraftar goijjé. Toi ítarare mani operation zibá asé íba solai de onorá zaga dekó diya, zibá niki Bulatan Tun Hussein On hoiyóre zibá asé, íbar mazé ar operation zibá asé íba solai de bóle buidbar din hoiyóre zanaiyé. Yar baade Pulau Pinangor zibá niki JPJ r boro asé, íbar torfóttu hoódde ítara ze operation no solai de asé, íbar mazé mani ki nohó zibá niki Jabatan Immigration Malaysia Negeri Pulau Pinangor zibá asé department íba adde. Yar baade zibá Majlis Bandaraya Seberang Perai asé íba óite, yar baade JPJ tin department miliyóre operation zibá asé íba solaiyé hoiyóre zanaiyé. Toi yar baade ítara zibá operation solai de asé, éçe mani bekanuni gari adde saikel solai de maincór uore action loi de loiyé. Ín baade yó endilla 500 maincóre ítara giraftar goijjé immigration or torfóttu. Rasta mazé road block diyóre manúic ókkolore tíya goráiye, tíya goráibare gari gurar license wagaira sek goijjé, license sek gorí baade ítarar ze niki document asé Malaysia decót tákibar, endilla passport yáto UNHCR or card, endilla ín sek gorí baade bekanuni luwat faiyé de, document sára luwat faiyé de, tolla bóli 500 maincóre giraftar goijjé hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró tolottu hoódde ítara ze niki 22án hañsé hañsé motor saikel adde gari gura ítara sek goijjé de asé, ínor mazé bóle 17wán hañsé hañsé motor saikel. Yar baade addiyan óilde endilla mani ki nohó dami dami gari. Yar baade endilla addiyan óilde códorinna gari. Yar baade arekkán óilde ben asé, duwa ben. Yar baade ín 22án hañsé hañsé gari ínore sek gorí baade yó endilla ítarare 66án hañsé hañsé saman ókkol mani zoribanar notice nelaiyé hoiyóre zanaiyé. Ar moc ínore sek gorí baade mani ek lomboror ala dorijar golti ziyán asé ítarattu luwat faiyé de kiyán hoódde hoilé license sára motor saikel soladde yían, mani license sára motor saikel honikkattú license nai de tolla bóli. Yar baade endilla mani ki nohó garir ze niki insurance táka foré de asé, insurance ó nai en hoiyóre zanaiyé. Yar baade endilla golti wagaira loi manúic dóijje de ar saikel sek goijjé de, yar baade saman maijjé de manúic ín hon hon decór asé hoódde hoilé Pakistanor asé, añárar Rohingya koum asé, Bangladecitta asé, yar baade añárar Bormar decitta oinno koum asé, Indonesiar manúic asé, en hoiyóre zanaiyé. Yar baade éçe zeggún manúic dóijje de asé, ítarare dóri baade Malaysiar JPJ r department or zibá kanun, rastar kanun asé de asé, íba loiyóre tarár uore kanuni karwai gorá giyé. Yar baade endilla zetaráttu document nai de asé, ítarar uore endilla immigration or kanun loiyóre mani ki nohó ítarar uore action lowa giyé. Toi Pulau Pinangor JPJ department adde immigration ottu miliyóre hoódde ítara zibá operation solai de asé, endilla operation endilla mumikkattún ítara time ottu time e endilla ze ze zaga mazé baár decótta maincór adda ókkol mani soledde asé, endilla zaga ókkolor mazé zaiyóre ítara operation ókkol ín aró solaibó en hoiyóre zanaiyé. Toi yar baade endilla Malaysia decór kaida kanunore no maniyóre endilla ze honó baár decótta maincé ze honó karwai goríbo, zeilla niki solasol goríbo, gari gura solaibo, endilla ze honó ham horos goríbo, ze honó kussuriya Malaysiar kanunor hélaf gorédde hoilé ítarare endilla añára Malaysia decór kanun zibá asé íbar uore aniyóre ítarar uore action lowa zaibo, honikka loiyóre bála suluk gorá no zaibo, en hoiyóre zanaiyé. Yar baade endilla mani ki nohó, Endilla ze niki tará operation solaiyé de asé, inor mazé añárar Rohingya koum ó asé. Yar baade Bormar oinno oinno koum ó asé, lekin ehón bec bák golti ola luwat faze manúic hon tará hoi fare né bái ókkol. Hás gorí ore Malaysiar mazé zetará niki noiya aiccó, noiya aiccó den hoddúr hoilé 2019, 20, 21, 22 lockdownor baade eriya, yiántu 4-5 bosór bútore aiccé de maincór bútore fottí ekzonor hoidde no sai buijjó niya. Endilla endilla hodún fuain aiccé de asé Malaysiar mazé, zetará niki cycle wagaira solai zane, ítarattú document nai bec bák maincóttu. Buijjó niya, onora hoi faro lockdownor baade, lockdownottú dóra cúru dóri ore beci maincé ebbe hoilé ebbe mane ebbe no fa fán endilla ebbe nai fán. UNHCR or card sóra fuain beci asé. Toi hás gorí ore endilla aksoriyot Malaysiar mazé ze honó hon golti ókkol, Malaysiar hókumotor endilla pablikor loiyóre ze niki biyadobi goré de asé endilla óite mani gar guñçai goré de endilla óite mani hár ek kisimor bec bák endilla fuaindóre luwat fa za. Sai ebe enol fottí ekzonor hoidde no, buijjó niya? Kessú gom ó asé. Lekin bec bák hosúr endilla Malaysiattu bar bar ze honó zagattú Malaysiar awam pablike hóbor nela den hoilé hókumotor zodi ítara report zana den hoddé hoilé ítara tahkikat gorí baade, zani baade hóbor yián hámica hoó, ze niki lockdownor baade Rohingyar fuain ókkol aiccé de asé, ítarattú hosúr ókkol ín luwat bec fa za. Te etolla bóli ore faile nizore nize bodolibolla bóli ore kucíc goró. Malaysiar mazé yar age ziín furano Rohingya ókkol aiccé de asé, ínor bútore aksoriyot maincé Malaysiar kessú kaida kanun baade ki no hoó, rosom wagaira budaya hoó deri molai ókkole hoó de. Endilla ín zane, ín motabek sole diyó asé. Ín furan maincór bútore yó kessú bodda bodda crime goré de asé, criminalor gonsong asé diyó asé. Añí ínor hotá no hoir ehón. Ziín niki noiya báiyain ókkol aiccó, bóinain ókkol aiccó, añár boicí dhoóñr cóñço, buijjó niya, aijjattú 4-5 bosóror bútore ítarare hoiddé. Tuáñra aksoriyot cótkara 90-80% maincóttu UNHCR or card nai. Etolla zeddúr fari eddúr nizor adot hásilotore mani sóoliyóre solasol goríba, za no foredde za mazé no zaiba, tuáñra cycle solai zai no bóli, tuáñrattú honó license nai, honó hotá no zano, buijjó niya, honnúa keéngori hoóde kessú no zano, gair guñçai gorí gorí ore tuáñra solasol goró. Endilla aksoriyot endilla noiya fuain be beci beci dóra hade asé Malaysiar mazé, buijjó né ziya? Te endilla añára así de zaga ínor mazé endilla beca beci immigration or torfóttu operation ókkol sola de asé, zinor mazé noiya fuain ókkol dóra de asé. Endilla immigration or torfóttu sual juab goríbolla bóli ore endilla añí nizor yó bout bar raikké de asé, buijjó niya? Noiya fuain aiccé 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór óiye, buijjó niya? Cycle solaibo, mone zeén zeén mone hoó ene ikká ikká zaibo, aza faza zeén zeén mone hoó en goríbo, immigration or cápa foila motor bazi zaile goi, yá to rasta mazé road block ma bazi zaile goi, immigration e sual juab buli, sual juab ore juab oddo di no zane de endilla maincóttu tahkikat gorí saile, endilla dóra hade ere bútore aksoriyot bec bák endilla noiya fuain dehá za, kiyólla dóra fore de, furan manúic zetará asé, ítarattú UNHCR or card asé, license no tákileyó, cycle hári loi félaileyo, kessú saman marileyó, ítara no zagói, ziyólor mazé dhal bát hábolla. Zetará noiya aiccó 4-5 bosóror bútore, ite ítara mani ki hángam gorí ore, style gorí ore beci sole de asé. Saiyo bái, enol fottí ekzonor hoidde no, añí bar bar hoi saiyo, buijjó né, kessú Rohingyar fuain de. Toi ítara mani ki no hoó, ziyólor mazé zagói. Kiyólla zagói de lomborot, ítarattú license nai de nai, yián hoóde duror hotá, cycle gile gule goi. UN or card nai de yiánolla bóli ore. Te etolla bóli ore, onorare añí e hotágan hoiyúm diya, zeddúr faro eddúr bazi ól, za no fore de zagar mazé no zaiba, táki no fare de zagar mazé no tákiba, buijjó niya? Kiyólla tuáñttu UNHCR or card nai, oinno document de nai de nai, buijjó né? Nizore nize basi tákibar fán, ziyól hánat giyó goi de hoddúr hoilé, acá boroca neli fariba félai dógoi ekku mottat. Buijjó niya? Etolla bóli ore. Te aksoriyot ya fulicor torfóttu road block de de ere beci dehá za de, license or sáñte sáñte document o sek gore. Buijjó né? Document, license no táile hári loi de, saman loi de. Buijjó né? UN or card no táile ekku mottat zaiba.